السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة مراتك على الفيسبوك واليوتيوب. اليوم ارتأيت اني ندير لكم فيديو كيفاش ديروا le test تاعكم تاع TCF، test de connaissance du français، ديروه directement en ligne. Le test هذايا تنجموا تقولوا راهو مستعرف به دوليا، mais ما تنجموش bien sûr تدفعوا به ال dossier تاعكم، بصح عن طريق ال test هذا تنجموا تعرفوا المستوى تاعكم بالتقريب، و même temps تنجموا تعرفوا المؤهلات تاعكم كي تعقبوا le test TCF الحقيقي sur place في le CCF. Alors ال TCF هذا واش حديروا به؟ ال TCF هذا مطلوب beaucoup plus في ال programme تاع Campus France اللي يحب يقرا في فرنسا، مطلوب ثاني للناس اللي يحبوا يقراو في الجامعات الاوروبية كل، معناها c'est un test global connu في l'Europe كاملة، فرنسا، المانيا، بلجيكا، ايطاليا، مالطا، فنلندا، الدول الاوروبية كل، même ال UK، ال United Kingdom، دبلن تاني، ايرلند، مستعرفين بال test هذايا. كاين جامعات يدومونديو le test هذا باش يعرفوا مؤهلات l'élève هذاك والى l'étudiant هذاك اللي يقرا عندهم في اللغة الفرنسية. ثاني حاجة كندا تاني واستراليا تاني يدومونديو le test TCF بالاضافة الى test TOEIC و TOEFL. Alors كيفاش حتى تجربوا تشوفوا ال niveau تاعكم à peu près وين واصل، على خاطر كي تروحوا تعقبوا TCF انتم في ال CCF حيحكموا عليكم presque je pense 15,000 حتى 2 ملايين في le test هذاك، و le test هذاك ماهوش disponible عام كامل، je pense كاين 3 fois par an، معناها ال calendrier تاعهم il est plein، il est chargé، donc يديروا ال test هذا ثلاث مرات في العام. نتايا حاول ما تضيعش الفرصة تاعك وحاول ما تخسرش دراهمك، اعرف قبل ال niveau تاعك في la méthode اللي حنعطيها لكم دركا هذيا باش بعد كي تروح يكون plus facile. Alors اول حاجة نديروها نفتحوا الانترنت، متصفح الانترنت تاعنا عفوا، ونروحوا لموقع apprendre.tv5monde.com. Une fois تدخل le site هذاك يخرج لك la page هذيا، روح directement هنايا وين كاين test de connaissance du français، تكليكي على هذيا تخرج لك la page الثانية اللي هي test de connaissance du français. عندكم هنايا entraînement TCF. Entraînement TCF هذا يعطيكم هنايا le test TCF اللي عقبوه صح في l'Algérie والا في les centres في le monde entier، parce que هذا c'est un test uni، c'est un test global uni، معناها test موحد عالميا. فرنسا certifié هذا bien sûr من عند وزارة التعليم الفرنسية. Alors عندكم ال série تاع اكتوبر 2015، ماي 2015، جانفي 2015. كيما قلت لكم يديروا ثلاث مرات، هم حطوهم جانفي، ماي، اكتوبر. عندك تاني ماي 2014، اكتوبر 2013، وعندك جوان 2013، عندك فيفري، عندك les années اللي عداو كل من 2010 حتى لدركا. على سبيل المثال تحب دير نتايا le test، تجرب روحك في ال test تاع série تاع اكتوبر اللي عدى هدايا 2015، تكليكي عليها directement وتستنى شوية انت و la rapidité تاع la connexion تاعك. لا كان la connexion تاعك elle est rapide اي تخرج لك rapide كيما انا دركا، لا كان la connexion تاعك شوية ثقيلة تاع 1 ميغا هذيك او 2 ميغا، ما عليك غير تستنى شوية تخرج لك la page هذيا، تروح directement série اكتوبر 2015، تكليكي عليها. او قال لكم عندكم من تحت 40 questions، عندك في ال compréhension، في ال compréhension orale عندك 15 questions، structure de langue عندك 10 questions، compréhension écrite عندك 15 questions. انا نحاول نجربوا à peu près نديرو deux questions par exemple de chaque باش نعطي لكم exacte la méthode كيفاه تعقبوا le test هذايا. Alors نروحوا directement série d'octobre 2015 ونديماري le test. Alors هاني رجعت لكم مجددا بعد الفاصل هذا القصير. كليكينا على démarrer le test ونبداو. اول حاجة يقول لك compréhension orale عفوا، écoutez la question et les quatre réponses. Alors تجي نتايا هنايا كاين le bouton هذا، نقويكم الصوت باش تقدروا تسمعوا معايا، وتكليكي على هذه. Écoutez l'extrait sonore et les quatre propositions. Choisissez la bonne réponse. Question 1. Et toi alors, comment est-ce que tu vas au lycée le matin? A. Je commence tôt. B. Je pars à 8 heures. C. Je prends le bus. D. Je rentre seule. Alors, كيما راكم سمعتوا راهو عطاكم un débat، ما على باليش، on dirait زوج عباد قاعدين يحكيو مع بعضهم، يتناقشوا في حاجه. سقساها قال لها par exemple فيها حابه تروحي انتيا l'école تاعك. عطاوكم هما les quatre propositions، عندك A، B، C والا D. نتايا انطلاقا من واش سمعتي في ال question هذيك تقدر تجاوب على réponse A، B والا C. Donc تخير par exemple la réponse تاعك صحيحه ودير له question suivante. Alors راهو دانا la deuxième question، كيف كيف نفس la méthode، تجي هنايا تكليكي على ال bouton هذايا، تسمع واش يقول لك وتعطيه la réponse تاعك. نجربو نديرو question suivante، نشوفو كاش ما طيح لنا une autre question différente. Alors هاي عندنا la question numéro 5. في la question numéro 5 هنا عطاك des propositions A، B، C، D، mais من الفوق عندك هنايا كاين il appréciait ses nouveaux collègues، il espère une promotion rapide، il gagne plus d'argent qu'avant، il préfère son ancien poste. كالعادة تسمعوا انطلاقا من واش كاين في ال dialogue هدايا تعطيهم انتم الاجابه تاعكم. عندنا question suivante، question suivante، toujours le même modèle. راني حابه نشرح لكم exactement les différents types تاع les questions اللي راهم disponibles في le site. لحد الان راهم كلهم تسمع le dialogue هذاك وتعطيهم la réponse تاعك انطلاقا من الاقتراحات A، B، C والى D. هنا هنا وصلنا ل un nouveau modèle. Le modèle هذا c'est quand vous allez، plutôt quand pouvez-vous aller dans ce magasin؟ Notre magasin est ouvert du lundi au vendredi de 9h à 12h. هنا عطاك proposition، قال لك quand pouvez-vous aller dans ce magasin؟ حاطين في ال magasin هذه فوتو، قال لك ال magasin تاعنا راهو حال من lundi حتى vendredi من 9 حتى ل 12، من 9 الصباح حتى ل 12 الصباح. Mais هنا قال لك في ال question هذيك وقتاش تقدر تروح ال magasin هذا؟ Est-ce que A après-midi، B un matin، C un soir، D un week-end. Donc la réponse تاعنا واش حتكون حنا؟ حتكون un matin tout simplement في le B، parce que le magasin هذا راهو حال من 9 حتى ل 12، donc في la matinée يخدم بركا، ما يخدمش l'après-midi. نخيروا هو réponse تاعنا A، B، C والى D. هذا هو تسمى le test TCF، يحاول يعطيكم des questions، نجمو نقولوا des questions pièges باش يغلطكم ويشوف la compréhension تاعكم générale في la langue française. عندكم ثاني هاي موديل واحد اخر qui explique ce message. قال لك ال message هذا واش معناها؟ Tout le monde veut faire baisser le montant de ses factures pour payer moins cher le prix plutôt de l'électricité ou du gaz. Voici un conseil. Réglez la température dans votre chambre à 17 degrés pendant la nuit. قال لك A. Comment allumer le chauffage؟ B. Comment avoir chaud chez soi؟ C. Comment bien dormir en hiver؟ D. Comment faire des économies؟ Donc la phrase هذه تاع régler la température dans votre chambre à 17 degrés pendant la nuit واش تكسبليكي؟ Est-ce que تكسبليكي A، B، C والا D؟ نزيد نشوف لكم ترى d'autres modèles. Donc هنا عطاك publicité او قال لك هنايا que propose cette publicité؟ Est-ce que la publicité هذه propose à étudier les langues à distance، louer des films pour les jeunes، prendre un abonnement internet والا télécharger de la musique en ligne؟ ها معطاك هنايا ces cours sont spécialement pensés pour les enfants. Il apprendre le français ou le portugais facilement avec une méthode pratique et amusante sur le web. Une nouveauté, des chansons pour bien prononcer. En savoir plus sur www.cfacile.com. Apparemment la réponse راني عرفتها هنايا، mais نخليكم toujours le choix ونخليكم toujours تتعبوا شويه باش تلقاو نتوما la réponse وحدها. معناها تخيروا A، B، C ولا D. كيف كيف عندنا هنايا le même modèle، photo فيها texte ولا paragraphe plus تعطيه انت l'explication تاعها والا la photo هذيك واش تعني والا واش تقول. ونقول لكم بركه بلي le TCF il est un peu difficile، معناها ما تستهونوش به. اما يبان لكم les questions تاعو bêtes والا يبان لكم les questions تاعو simples اقصى درجه، بصح راهو شويه صعيب. Alors نعاود برك juste نفهمكم باللي تدخلوا لل site apprendre.tv5monde.com، تروح وين كاين TCF، test de connaissance، plutôt de connaissance du français. عندكم هنايا démarrer le test تاعكم في المستويات في les années كل، وتقولوا انتم درك après ما يعطيكم هو la réponse، يعطيكم هما le niveau تاعكم global كي تكملوا تجاوبوا على les questions كل، تقولوا انتم واش هو ال niveau تاعنا اللي نسحقوه واللي هو ال niveau المطلوب باش يقبلونا par exemple باش يقبلوا ال test تاعي، يقبلوا ال niveau تاعي. نقول لكم بلي niveau راهو entre B1 B2، معناها يقبلوكم كي تعودوا entre intermédiaire و avancé. هو كاين plusieurs niveaux، عندكم A1، عندكم A2، c'est le niveau débutant، niveau élémentaire، عندكم B1 et B2، intermédiaire et avancé، عندكم C1 et C2. نجم نقول هذوما les niveaux، le niveau suprême. هذا c'est rare وين يوصلوا له des Français وما ينجموش يوصلوا niveau C1 و C2. Alors انت كي تجيب niveau B1 و B2، t'es un champion، parce que اللغه الفرنسيه ماهيش اللغه تاعك الام. Alors عندكم اقتراحات والى عندكم تساؤلات، كالعاده مرحبا بكم في la page تاعي في فيسبوك. شيرشيو عليا في الفيسبوك، اكتبوا مراد تاك كيما تشوفوا فيها قدامكم درك، والا موقع الانترنت تاعي www.moradtech.com.